Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 6 tarík Julai 2025, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Baricár mousum soledde ibát Rohingyar gura kemp lustan. Bangladecór UN or embasidoror elan Rohingyar mamela hól goríbar duniyaire. NUCC r elan militarir muhálek. Daw Aung San Suu Kyi re hoçé aijjé, hon zagat aijjé hoói nofaré decítta. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugir kempor mazé dui cóttar uore zór ókkol di aiyédde ibár mazé kempor gura gura gór ókkol beca lustan báñgi suri zargói de, yiánoré kempottún beca perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. 2900 uore manúic ókkolottún oinno zagat zaiyóre sára lowa foijjé de, yiánottú 435 cánor uore gór ókkol báñgi suri lustan óiye de, yiánoré UNHCR or torfóttuno beca beci perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Zoldittú zoldi tarálla modotor beca zoruri de yiánoré yó elan gorí aiccé de yiánottú. Ehónor thaimor mazé kempot asé de háinnar hañsat gór ókkol beca beci lami zargói de yiánoré yó Kutupalong kempottún beca beci perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Yián óiye de kemp riport. 2016-2017 mazé Bormar hókumotor torfóttún Rohingya musolman ókkolóre koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya 14 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé de Rohingya musolmanor wafesir mamelar babote dec duniyaittún mili zuli ham gorí za foribó hoiyóre UN ot asé de Bangladecór embasidor Tarek Mohammad Ariful Islamor torfóttún elan gorí aiccé de yó asé. Jiniba mazé boiçók gorí aiccé de ére aró elan gorí aiccé de Rohingya wafesir mamelar babote zoldittú zoldi ham gorí za foribó. Din din Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore góledde asé de honó uggúa Rohingyare Bormar hókumotor torfóttún cántir torof loi wafes lizadde nái. Endilla gorí Bangladecór mazé din din Rohingya ókkol góledde óile Bangladecólla ekkán bodda fuñza boni zargói de yiánolla bóliyóre zoldittú zoldi dec duniyai UN ottún miliyóre Rohingyar mamelar babote báfa sinta gorí za foribó de yiánoré yó Tarekor torfóttún elan gorí aiccé de yiánottú 2023 lóti 25or bútore 1,18,000 foijjonto Rohingya musolman noiya torika loiyar mota Bangladecót góille de yiánoré yó Tarekor torfóttuno elan gorí aiccé de yó asé. Noiya torika loi zodi din din Rohingya ókkol góledde óile Rohingya wafesir mamelar babote dec duniyair torfóttún cúndor gorí ham nogorédde óile Bangladecólla din din fuñza boni zaibó de yiánottú ar Rohingyare modot gorí zaibolla bóliyóre yó elan goijjé. Yián óiye de Bangladec riport. Bormar decót asé de NUCC, NUG r dhaiyot torfóttún elan gorí aiccé de military torfóttún elekcon bút gorí zaibo hoódde yián militaryr faidalla bóliyóre gorí zaibolla toiyari lodde yiánoré NUCC r torfóttún honódino mani nolobó hoiyóre yó Julair 5 taríkor hálotor mazé elan gorí aiccé de yó asé. 2021or mazé militaryr torfóttún ana tin goijjé lótiyóre decíttar uore koumi lustan ókkol gorí aiccé de yiánottú beca beci decítta ókkolóre honó husúri sára mara dóra lóti cúru goríyoré boóut zulúm ókkol gorí aiccé. Ehónor thaimor mazé ar hári nofarédde yiánolla bóli militaryr torfóttún elekcon bút gorí zaibo hoódde iínoré honódino NUCC r torfóttún mani loibar nái de yiánottú ar honódino militaryre decór mazé cánti gorí tákito dibaró nái de yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye de NUCC riport. Februarir 1 tarík 2021or mazé militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun ana tíng goríyoré decór buddí dóiya Daw Aung San Suu Kyi re gereftari gorí laikíyoré ehónor thaimor mazé Daw Aung San Suu Kyir boc 80 bosór foijjonto óiye, ehónor thaimor mazé Dong San Suu Kyi re hon zagar mazé hoçé aijjé yián decítta dua egana gucíye nozané dé yiánoré hóbor ókkolót lekí aiyér dé yó asé. Naypyidaw mazé rakíleyó ehónor thaimor mazé hon zagar mazé raikké cúde Min Aung Hlaing bade ar honíkka nozané dé yiánoré yó hóbor ókkolót lekí aiyér dé yiánoddú Dong San Suu Kyi r fua Kim RSA r torfóttuno din din elan gorí aiyér dé, zoldittú zoldi nizor maaré eri dibolla, nizor maattún soledde biyaramor elac nofadde yiánolla dó, nizor maar hátor mazé honóggua mobail fúngo nái, maar loiyó hotábattára hoói nofarér, ar hon zagat aijjé yiánor hóboro decítta ókkole nozané dé yiánoré yó decítta ókkole elan gorí aiyér dé yiánoddú ehónor thaimot militari bade ar honíkka nozané dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar Now report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.